a Rabat corn in the Honda Brio. Huge crash as they climb up Monkey Hill, and it's going to be standing room only. It's not blocked. Now it just about is. There's one groove to get through. My word, that'll be a safety car for sure. เป็นครั้งแรกของผมเองนะครับผมที่ได้มาแข่งขันจริงๆค่อนข้างน่ากลัวตอนหลังขึ้นเขาไปอีกแล้วลงเขาอีกค่อนข้างหวาดเสียวมากเป็นเหวเลยอะ
เราจะไปดูสนามจริงกันนะครับหลังวันนี้เป็นวันที่เขากำลังเตรียมการนะฮะแล้วก็ในพื้นผิวแทร็กก็แห้งอยู่นะเพราะว่าแดดแรงมากนะวันนี้นะครับการที่จะมางานบางแสนเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับคือมอไซค์นี่แหละนะฮะ เพราะว่ามันไกลมากไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่นะครับห้องน้ำก็ไกลนะนี่ขี่มอไซค์เฟี้ยวสุดนะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปล่องลายสนามกันนะครับสำหรับสนามบางแสนในครั้งนี้ฮะส่วนนี้จะเป็น T19 พอดีที่เป็นโค้งยูเทิร์นแล้วก็ออกทางตรงแม่งเหมือนในเกมเลยอะแทบจัดเลยทางตรงยาวๆโอ้แม่งทางตรงยาวมากอะบังเบอร์เกียร์2เชิญเฮ้ยลิงจริงว้าวยูเทิร์นตรงนี้ห้ามแซงเบรกตึงแต่เหมือนในนี้จะเบรก50ได้หมดนะเนี่ยนี่ก็50เทิร์นเข้าชิเคนยังไม่เสร็จมั้งเดี๋ยวเขาคงต้องเอาออกแหละตรงๆเขาจะทำเอาเหรอ
ปล่อยไหลเกียร์2ว้าวจบไปสำหรับพาทัวร์ชมสนามนะฮะนี่ต้องบอกว่าเป็นสนามที่น่ากลัวเหมือนกันนะแล้วก็น่าจะสนุกนะครับจากตอนที่เราซ้อมในซิมูเลเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเพราะว่าดูรอบๆข้างรู้สึกว่ากำแพงมันค่อนข้างที่จะแบบชิดมากๆนะครับแล้วก็จากที่ลองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แคบแหละแต่ว่าในวงกว้างที่เรามองเนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะไม่กว้างกว่าดีกว่าเนาะว่างั้นนะครับแล้วก็พื้นผิวแทร็กเนี่ยก็ พื้นผิวแทร็กก็ค่อนข้างที่จะไม่รู้สึกว่าบัมป์เยอะเท่ากับในเกมอะในเกมบัมป์พับอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าในการเซตติ้งของรถเราเนี่ยคงจะต้องเซตติ้งในรูปแบบที่เป็นนิ่มไว้ก่อนนะครับเป็นสตรีทจริงๆอันนี้จะมาพิทของ Porsche นี่โอ้อันนี้จะเป็นฝั่งของ Carrera ครับเอเชียที่เขามีบินมาแข่งในสนามบางแสนกลางปรีในครั้งนี้นะครับค่อนข้างที่จะอลังการงานสร้างมากนะแล้วก็ตรงนี้เป็นพิทรถของทีมกาซูเลสซิ่งนะครับแล้วก็จะเป็นทีมพวกรถซุปเปอร์คาร์และที่อยู่ข้างหน้าของชายหาดนะครับโอ้โหนี่รุ่นใหญ่ต้องบอกว่ารุ่นใหญ่เขาอยู่แถวนี้กันโอ้โหแม่งไกลเหมือนกันนะเนี่ยรอบนี้เกือบสุดแล้วอ่ะโอ้โหสุดของมันอยู่นู่นกันเลยอ่ะพวกไอ้เด็กอ่ะนี่มันอยู่นี่ใช่ไหมอ๋อโอ้โหหมดนี่ก็คือในส่วนของด้านนอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามแล้วก็ในส่วนของพิทต่างๆนะเดี๋ยวเราไปดูพิทข้างในกันบ้างดีกว่ามีทีมอีกหลายทีมเลยในส่วนของกระบะแล้วก็อีโคแล้วก็คอมแพคนะครับถ้าซึ่งทีมใหญ่ๆเนี่ยที่เขามีเซอร์วิสรถ5คันขึ้นไป4คันขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะอยู่ทางด้านหน้ากันหมดนะครับผมเอาง่ายๆว่าต้องตั้งหนาๆหน่อยนะครับถึงจะอยู่ข้างหน้าได้นะฮะขอให้บรรยากาศเป็นแบบเนี้ยทุกวันต้องภาวนาเลยอย่ามีผลเลยกลัว ที่ผ่านมาก็ร้อนทั้งนั้นเลยเอาเหรอแต่มันก็มีฝนไม่ใช่เหรอหรือว่าแค่ถนนเปียกฝนตอนกลางคืนเช้าชื้นขอโทษครับนี่ข้างในก็จะเป็นยาริสวันเมกกับรีโววันเมกฝั่งนี้จะเป็นโตโยต้ากระบะมาหนาแน่นมากอะรถมากันเยอะมากเฮ้ยอีโคแม่งถึงก็เอาโครงมากองไว้เลยว่ะเฮ้ยอยู่ข้างหลังอะสวัสดีครับสำหรับวันแรกก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะตื่นเต้นแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเราตรวจสภาพในส่วนของรถยนต์แล้วก็อะไรนะชุดแข่งเราเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็นี่
รอกำลังเซ็ตรถนิดหน่อยๆนะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละไม่น่ามีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวว่ากันใหม่ดีกว่าI'm good, actually more than good.
great. Even on the bad days, I thank God for making me brave. Living free. Wanna die when I'm 123. Really wish that all my heroes would notice me, so I could be. มาครับผมอัปเดตกันสำหรับตัวจี๊ดในเมื่อวานนะฮะต้องบอกเลยว่าเมื่อวานก็คือเป็นครั้งแรกของปั๊บเองที่วิ่งในสนามบางแสนแล้วก็ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้วิ่งสนามสตรีทเซอร์กิตนะครับผมต้องบอกเลยว่าค่อนข้างตื่นเต้นนะเพราะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ยเรายังไม่เคยปรับเซตในแบบของสตรีทเซอร์กิตนะครับซึ่งเราเอาเซตติ้งแรกเนี่ยในตอนซ้อมเนี่ยเป็นเซตติ้งของสนามบุรีรัมย์ไปลองวิ่งค่อนข้างแข็งนะครับมันก็กระเด้งไปหมดเลยนะครับก็ค่อนข้างอันตรายนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือกำแพงล้วนๆเลยค่อนข้างที่จะแบบดูแล้วมันมองไปทางซ้ายทางขวามันชิดมากเลยทั้งสองฝั่งนะครับผมเองก็เลยประคองในการซ้อมเพื่อเราดูลายต่างๆให้แม่นก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ให้คุ้นชินกับรถให้เพิ่มมากขึ้นนะครับตอนควอลิฟายนะครับก่อนที่จะควอลิฟายเนี่ยเราได้กลับมาจากหลังซ้อมเนาะจากหลังซ้อมเนี่ยเรากลับมาปุ๊บเราก็ทำการปรับเปลี่ยนสปริงนะครับค่าเคสปริงจากข้างหน้าที่มันแข็งอยู่เราปรับให้มันอ่อนลงนะครับผมแล้วก็เซตรถให้มันนิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าหนึ่งเลยคือวิ่งสตรีทเซอร์กิตเนี่ยบัมมันค่อนข้างเยอะเวลาเราขับมันจะกระเพื่อมอย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าแข็งจนเกินไปมันจะแบบยิ่งถีบนะครับมันจะยิ่งแบบกระโดดนะครับก็เลยแก้ปัญหาในส่วนตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ออกไปควอลิฟายซึ่งโอเคในส่วนของตัวรถที่วิ่งในตอนควอลิฟายก็ค่อนข้างโอเคละนะครับดีขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะมากในการเซตติ้งรถมากนักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยปรับให้นิ่มที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าหนึ่งเลยเพื่อจะให้ขับขี่ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็คอนโทรลรถได้มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของการควอลิฟายเวลาไม่ได้ออกมาดีนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือผมยังพะวงอยู่นะครับสองเลยคือยังกังวลในเรื่องของเวลาเข้าโค้งจะออกเกียร์อะไรมันต้องคำนวณเยอะมากพอสมควรในการที่เราเพิ่งมาเริ่มต้นมันไม่มี Data ของตัวเองมาก่อน
นะครับผมเราก็เลยต้องประคองทุกอย่างให้แบบดูให้รู้ว่าโอเคเราออกไปทางนี้เราออกเกียร์ไหนแครี่สปีดในเกียร์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ประคองรถด้วยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าใน T2 เข้า3เนี้ยครับค่อนข้างน่ากลัวตอนหลังขึ้นเขาไปอีกแล้วลงเขาอีกค่อนข้างหวาดเสียวมากนะฮะเพราะว่าในส่วนที่เราวิ่งสุดทางตรงเนี่ยเกียร์5มาวืดมาเนี่ย T1 แล้วไป2เนี่ยตรงช่วงเนี้ยมันเป็นความเร็วไฮสปีดแล้วก็ต้องพลิกรถกลับเพื่อจะขึ้น T2 ให้ไวที่สุดนะครับผมก็ตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเวลาเบรกนะครับถ้ากระทันหันมากตูดออกเลยทันทีนะครับผมพอเวลาเราขึ้นเขาไปแล้วเนี่ยชันขึ้นเขาไปตรงลง T4 เนี่ยมันจะเป็นลงเขาลงเขาเป็นเหวเลยนะฮะฟ้าลงมาอย่างนี้แล้วก็หักเลี้ยวตรง T5 ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่พอสมควรนะครับผมต่อมาเนี่ยวิ่งมาเรื่อยๆจนถึงชิคเคนปีนี้เขาขยับให้มันแคบลงกว่าเดิมซึ่งในปีที่ผ่านๆมาส่วนใหญ่เราจะเห็นคันเร่งร้อยแบบแทงกันออกไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยมันต้องมีการเบรกนะครับเทลเบรกเข้าไปเติมคันเร่งออกเข้าไปนะครับถึงจะไวอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเทคนิคค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรในการแข่งขันครั้งนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นแล้วก็สนุกนะครับแล้วก็น่ากลัวมากด้วยเช่นกันนะก็สำหรับในการซ้อมเมื่อวานแล้วก็ควอลิฟายก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแข่งแล้วตอนในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณ Honda บางเขนเมื่อวานนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะก็เข้ามาพูดคุยมาเชียร์พวกเราด้วยเช่นกันนะครับก็ขอบคุณมากเช่นกันฮะแล้วก็วันนี้วันพฤหัสเราทำการแข่งในเรสที่3นะครับผมเพราะว่า 1-2 ที่สนามบุรีรัมย์ไปแล้วสัปดาห์นี้จะเป็น3กับ4นะครับที่สนามบางแสนนั่นเองนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมเอาละกันว่าผมจะไปได้ขนาดไหนยังไงแล้วก็ขอให้แข่งจบรถสวยมีโพเดียมสักนิดนึงก็จะดีมากนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ Alongside of the 87 machine of Rapat Korn in the Honda Brio. Who is going to take the Thai Series jewel in the crown from the streets of Bangsaen? The racing by the beaches, and Hayden Highcal got a reasonable getaway off alongside though. Varenchik didn't get a great launch, and now it's going to be an opportunity for Visit Pong to really try and pull alongside in the run down to turn number 1. Look deeper in the pack. They're all over the field. They're already 3 wide, way back there. I think that will be the 25 machine as Sathapon trying to go around the outside at turn number 1. Becomes the inside at 2. It's going to be Highcal through turn number 1 first. Visit Pong slotted in quite nicely, and now Panatan actually got a really good run off of turn number 1. Brio already bouncing around on the track. Huge crash as they climb up Monkey Hill, and it's gonna be standing room only. It's not blocked, now it just about is. There's one groove to get through. My word, that'll be a safety car for sure. Oh wow, what a start there. Okay, so the 59 and the 41 involved in that one. That's Elisa Konkwang who started out of 16th position. 41 of Chase Chakris Parks as well. Don't know how they came together, but it looked like a bit of side-by-side problem for one of the Hondas as well. Looks like the number 56 unfortunately coming to a stop there. That's Butavi Najit, who's unfortunately come a cropper on the run up to the hairpin. Oh goodness, what a start. Well, they've managed to stay green, still green through the back half of the lap. The stewards will have some time to decide if they're going to deploy that safety car. Round the fountain section right now, you can already see the cranes in the background that will be used at some point throughout the weekend, I'm sure, to get some cars out of the way. And now it's the run down to the final sector as well. And it's this big left hand and the big braking zone at the end of the lap. And safety car, I can tell you, has just been deployed. And that's already after it's gone on. I did catch the 2 cars that initially got together towards the front end was definitely that red and white machine that was right up in and against the fence. That was one of the cars that was involved in the initial incident, and that's the 79 machine that kicked all that one off, which was Padawi. So for him, obviously there's some contact, some overlap, and race one of the weekend. Drivers got excited there, Reese, and I think we just got a bit excited up here in the box as well. Yeah, we certainly did. No surprise to see the safety cars being deployed as a result of that. There's obviously going to be some debris on the racetrack. They'll need to clear that up before we can get back to racing again. Some concern in the pits as well. Shame for it was Patawi who was initially involved in the crash, starting in the top 10. Unfortunately, just the track narrowing up so much there, and it's snaking through the hills at that point in the circuit as well. So get a little bit of wheel-to-wheel contact, especially if you're hitting the right rear like it seemed. These are, of course, front-wheel drive race cars, so they will absolutely go flying if that happens.
and didn't take long for that all to kick in as well, Dan. Blind corner up off the exit at 2 as well. So for the rest of the field, you just saw it. There was no initial lift. There was no reason for them to lift either. They were just firing in there and trying to pick up the throttle, trying to gain places, and all of a sudden there was a whole bunch of check-up cars that just could not get to the brakes in time. That is true. I think, thankfully, but in some respects, it's a tight corner there, turn 2, and an uphill climb out of the corner as well. There they go. Safety car's going to go very well. Okay, so that's a lot more debris. I saw that larger piece there just past the apex. We've got some smaller debris there right on the apex itself. But as I say, the run out of turn 2 is quite a bit of an uphill run here to Monkey Hill, which does seem to help out in terms of allowing the drivers to, well, it takes them a while for those cars to get out of the corner in pace. So yes, the people did pile in there, but I think a few of them got away with it in terms of the damage. As you can see, marshals on circuit instructing drivers to the left-hand side of the track there as they run up past turn 3, because we do have the recovery vehicles on circuit there trying to get a couple of our cars pulled away. So the 55 machine, sorry, yes it is 55, my apologies, just trying to find them. Got a ton of Patra, unfortunately, so well towards the back. 41 machine, Chase Chakras Parks in the 43, shot them in. Chai Kitiak, unfortunately, call out in that one there as well. So, going to take a little while, it seems, Scott, to get that sorted out. We are here on a lap count with time certainty as a backup, mind you, so there's a chance we'll still get our full 12 laps in, though we'll have to start at some point before that action can continue. Have a look at the fans in the stands as well, all getting in amongst this one. 56 machine, Boontavi down in the lane, certainly damaged to the right front of that car, and I don't think that right front tyre is actually down. I think they're looking at whether or not they need to tighten that one at the moment. Just get that back on the car there, Reese. Yeah, looks like it. Alright, down off the jack now. It's obviously past their brief inspection, and it'll get back rolling again. It was quite the acceleration there. Yeah, so we haven't lost a huge amount of cars from that incident, but we do still have Patawi, Boontavi, Chase Chakras Parks, Thanapatra, and Chotanin having to be recovered from the circuit. It looks like the 55 has managed to get rolling as the marshals clean up the fluid spill across the racetrack. It'd be a very awkward place to have suddenly have no grip on the circuit as the 41 is going to get towed back to the pits. Looks like Chase Chakras Parks will see no further action today. Field will be a little bit reset. Probably going to get one more lap under the safety car here because there's still some of that fluid to be cleaned up. Might be able to release them if they can find somewhere for that marshalling truck and recovery vehicle to go towards the tail end of this lap. But at the moment, still showing there'll probably be one more lap behind safety car as it stands. But back in the pits, so that's the 79 machine that's being worked on there, Dan. Yes, indeed it was. Patawi in that number 7 Honda Brio. I do believe another one of the cars that might have gotten entangled. There's just so many cars that just pile on in, looking for the way up out of turn 2, and just all of a sudden came to a complete stop. So that's a shock. The second car to stay out back from the lap here, and drivers will get one more time to get themselves excited and ready to go at least. I was just going to say, such a shame for Chase Chakras Parks in particular in that 41 machine. I was looking at the results from the first round of the season at Chum, and Parks was able to get a top 5 in that first race of the season. Unfortunately, DNF'd race 2. So his season has not gotten off to a great start after those highs at the very first running. Now that's the difficulty as well. There are now 2 DNFs in the season. Means there's a lot of points to claw back across the duration as well. So one more lap under safety car. I haven't received any update that this will actually be the final lap of the safety car at the moment from the officials, but assumption is we'll probably be back underway at the tail end of this lap. As the safety car feeds on the run up to turn 1.
a little bit of elevation change as they climb the hill on the run into turn 1 as well. It's not flat, it's not just a nice simple braking zone. You've got to climb the hill up and to the right. Painted lines all over the road. It was a super pickup race actually last year where there was a bunch of lock brakes across those yellow lines. Somebody was trying to cover on the run into turn 2 last year, forced a bunch of pinch brakes touching the paint as well. It's more part and parcel of street circuit racing as well. Got to make sure that you are off the painted surfaces, particularly should we see some more of that rain that's due to fall across the weekend. It's going to be a difficult weekend if we do get rain, particularly the amount of rain that we're scheduled to have here this weekend, Dan, because it's consistent across the weekend as well. Yeah, it's going to be interesting to note there as well. We didn't get to see it last time out, or last year I should say, so how that changes the nature of the racing here will be important to note. As whilst we're talking about the weather, there's the confirmation from race control. The safety car will be in at the end of this lap, and we will get back to racing with 9 laps on the board. So that will allow the drivers here in Thailand Super Eco to show us what they've got, and if there's anyone who can maybe make some moves to move back or further on the back, as well as they will carefully negotiate this hairpin in at turn 6. We saw the white line painted after the hairpin is where the permanent yellow flag ends. I thought you couldn't quite see where they've set down the permanent yellow flag beginning to the hairpin there. But once again, here's turn 8. Did you see the damage the front end of the Honda? Yeah, looked a bit like the surface of the moon rather than the front of a Honda Brio there, unfortunately. That's like you said before, Scott, it's part and parcel of street circuit racing. In touring cars like these, you're not going to escape without a few dings and dents. How cool is that though, that they get run down through the fountain, landmarks throughout the city of Bangsaen. It's just sit back, relax, find somewhere to buy a coffee. Could you imagine sitting down in a cafe just off the circuit there and drinking your coffee whilst you watch some Super Eco? That'd be amazing. I'd love that. And if I ever get the opportunity to travel to this race, I'll certainly grab the opportunity with both hands. This looks like a real fun time. Righto, safety car is on its way back into the pit lane, which means we are about to go back to green flag racing. Hayden Haikal will lead the way from Visit Pong. Panatan will be in third. We've just received a notification as well. There's an incident passing another safety car that's under investigation, as well as the incident that triggered that one. It was the 33 and 79 machines. I thought there was another car, which was Bangsaen, was the 33 machine, still sits in 13th. By the way, so race control investigating a few different things, but we are about to go back green flag racing. The run out of the final corner, and you can see Hayden Haikal is going to check them up. I thought he might have gone, but I think he's just going to hold back a little bit as the green flag is going to get waved at this point in time. Still not gone, still not gone. Now Hayden Haikal has actually gone, and is already looking for an overtake, and it's one of the Be Quick Racing Team cars, which will be Adapon, I believe, starting to dive out, looking for a little bit of a position gained early on. And the long run down past the flag stand, not done when they cross through the flag stand. It'll be the 45 machine of Fairnout. That's the run down to turn number 1, up through the hill, crosses over, still side by side. The 36 machine, Panatan, does get the job done before they get to turn number 1. And the 7 of Visipon back to third spot. And for the 26 machine, position not gained. Did lose that one back again before he got to turn 1. It's a brilliant little move there by Panathan to get up into third place there. Now we come down to that permanent yellow flag. Let's see how they negotiate it. Run all the way out to the wall if you can. Yeah, look at that. Yeah, Panathan is absolutely flying right now. I think Hayden Haikal's going to have to start looking over his shoulder pretty shortly. Remember Sathapon back at the start of the race, Dan? Where did he start? What, 15th or something? I will go and look that up, I believe. They say yes, it was 15th in the 25 machine of Sathapon, and I can see that he scored 7th across the start finish line. As down to the turn 8, we will go, and it's going to be Athapon in the 26 sister car going the outside of turn 8. If that was an overtaking move I saw right, and we'll watch through the fountain here as the drivers have to negotiate a single fire. I believe this has been tightened up since last year. That concrete on the inside sticking out a lot more now, requiring drivers to be a lot more precise with the entry to that segment corner. Then it opens back up here through turns 12, 13, 14, and then we narrow back up for this left-hander at turn 15. As an update on that passing under the safety car for the number 10 machine, and Kirati has been deemed no further action, so number 10
10 will be able to continue on with the penalty over the heads into turn 17 will come race. And here is this tricky flat out left-hand kick, and we've still got the remnants there from that Toyota practice incident there on the circuit of course. And defensive for the number 45, that's Firinat Nuntamanop, who's having to fend off quite an angry pack. Atapon Karasa in 6th place, trying to get the move done here. We'll see if there's any moves coming into turn 1, but you see that he's breaking the draft here, even at these lower speeds, Scott. The draft is so important down this front straight. Yeah, it's still going to pull out of the draft and try to have a go. The 45 machine covers to the inside. Firinat is looking to get a little bit defensive, and it allows the 26 of Atapon to range up. Doesn't quite get ahead. They're alongside, just barely on the nose ahead of the apex at 2, but now he's back one spot, and the teammate in behind. Both of these guys didn't get good drive, and when you haven't got a huge engine, as the Super Ecos and the Super Compacts do not have the power, it's a crawl up Monkey Hill. If you don't carry the momentum off turn 2, you might find yourself vulnerable as you crest all the little rises and falls. The run down the hairpin closes up quite an immense amount onto the rear bumper of the 45 machine. But different strengths and weaknesses. And I was noticing last time through the fountain section there, Dan, that 25 machine lost a ton of ground. There indeed, as we go back in front of the field, Hayden Harkel's gap is half a second or thereabouts here to Panatan as they work out of turn number 8. Also talking about no further action. The number 10 machine of Kirati is all good news for them. Not so good news for 33 machine on to Pat Katsiri, the number 33 on the Brio, caught up in that incident on lap 1, 79 climbing out of turn 3. They were deemed at fault. We didn't quite see it ourselves, but it's going to be a drive-through penalty for that car. We'll see it have to take a trip to the pit lane in addition to all the chaos. So that's getting awfully close now for the race lead through the final sector of the circuit here. What does Heikel do? Middle of the road towards the double apex hairpin, but Panatan deep on the brakes here. Can he get around the outside? No, he's going to be blocked. Middle of the road defense. Heikel prevents the run out of their race, and it will be the 35 that leads, at least for now, but trouble for the 66. No. Yep, number 66 there, who's that? It's Chinapata, unfortunately, and I'm not sure where that is actually. He's gone right in the runoff area. Is that runoff? I think that's the circuit. Is it? There's a fountain, maybe. Well, we're going to have to dissect that later, because once again, this battle for the lead is insane. Anatan's actually rounding up here on Hayden Heikel, and they're big gap in the rest of the field. I think the bigger key is Heikel seems to have the straightaway speed, but how good is that 36 machine, that Yaris, on the brakes? That's where he's making all the time. Heikel's sort of just coasting it into the corners nice and comfortably, not really pressing the tires. I think he checked him up. I absolutely think he thought the 36 machine coming off the final corner, because you could see there was overlap there. He went turning the corner, and Heikel just, no, we're just going to hang you a little bit wide, had to check out, couldn't get to the throttle, and that's why he's still got the position for Hayden Heikel. The 66 machine. I had it back over here, perhaps somewhere around the fountain for Chinapatha in that Honda Brio, and that seems to have been a pretty good spot because we lost them somewhere in sector 2 and couldn't find them until they got going once again. To say that, they have got going and just crossed the finish line actually about now, so back racing. So somewhere in and around this fountain area, I would presume, like this, where they've got unstuck. So good to see they're back racing. Track is green once more. Easy to watch this fight for which indeed has increased the margin back into third place. So these two are going to big trouble on the fountain, and there it is. Number 54, Tanaka dropping in the order, but he's going to get it back down. But he got double wave yellows race. Tries to be extra cautious for a second here whilst Tanaka gets going once again. It's back to the leader. It's on into the hairpin. And that's exactly what I feared, looking at the fountain section there. You know, if there's a crush between cars, then that barrier, you're just going to hit it head on. And unfortunately, Thanakorn was not able to extricate himself in time. But the battle continues here, coming down the start-finish straight. Hayden Heikel, 207.2 on the previous lap. Meanwhile, Panathan, 207.0. He's absolutely flying. It looks like he is. Hey, is he making... I swear he was making contact. So Heikel's better through the phase braking zone into turn 1, but then in turn 2, and he opens up the entry.
My word, these two are trading. I guarantee if you check you get a shot at the front end of that Yaris at the moment, there'll probably be some blue or orange paint on the front end of that, because he was certainly just about making contact with Hayden Highcal. Update as well, safety car restarts under investigation. I wonder if that might not be the 26 machine who's now lost a bunch of spots. I think we've actually lost the 26 machine from the race at the moment. I'm not seeing him on the timing. You've got an update on that one? Yeah, he's fallen down the order as Adam, unfortunately. I think that might be the last that we see of him, potentially, but yeah. Trying to sorry, Reese, I think that might have been because the 54 machine of Tanakor was up and around that back half of the top 10. I suspect 26 might have got caught in that incident and at the fountain school Tanakor parked in the barrier. And again, also so that might be the case there. As we put ourselves 5 cars here, all lined up 7th on back. So it's Wing Chow in their 21 machine, the Telepon, the 25. Hakim Bin Haikal, the 24. Jade, the 12. And Hakim, the 17. They all race together. Is there damage to the 25 machine and the 24 machine? Because if you have a look at that, the right rear corner from where our cameras are mostly stationed to that 25 machine, it's certainly got a panel sticking up. That 24 is not straight to the same spot. So that's front to nose contact, which means that you probably expect the nose of the car that's in behind as well to have got so it'll be Jade that's got in the back there of potentially those two. Close quarters indeed at this street circuit. I saw some double yellows being held up there by the marshals. I'm not sure what's going on there. Another car potentially with some issues in this section of the racetrack. We saw that crash on the Toyotas, and that's not going to do the tyre grip any favours. Coming in here, you can definitely see that damage there on the rear left of the number 25. I'm wondering if that's going to be affecting his straight line speed any. You don't want stuff sticking out like that on the body of the car. Yeah, I tell you what, it's all starting to get really aggressive. Update on the 26 machine. Now, we did dive out of line a little bit earlier. That's what the officials were looking at. The 25 machines now struggling for a little bit of straight line speed as well. Hakim Bin Haikal is going to try and go. It'll be a long way around in turn number 1 for the Malaysian driver, but if he can hang it out and around there, he's not just hanging out. He's going to do the double. The double! All the way down the inside. Pops up the next car in line, and, Hakim Bin Haikal goes from 9th of the line to 7th, passes Sanapon and Wing Hong on the run down turn 2. What a move. That was fantastic. And it's going to be continuing on behind him as he says, run away. And away he'll go on the run up to the hairpin. Oh, that was brilliant. Battle's going on all around the circuit at the moment. And we're looking at here. This is the battle for now. It's taking place. So whilst we've been looking further down the order, Panatan has lost touch with Hayden Haikal by about a second here last time across the start-finish line. I think that's grown substantially since the start-finish line updated here. So there's been, having a look here, sector 1 lost a second and a half to Panatan on Hayden Haikal. Fastest sector 1 at the race as well for Haikal for what it's worth. Something about the 36 has slowed down even compared to the drivers in front and behind here. So suggests here something not quite up to scratch. Seeing perhaps a momentary issue, Reese, or a bigger issue as the fountain strikes again. Oh dear, number 21, Wing Hong Chow, who we saw involved in this battle here. Unfortunately, it looks like a botched move here. Gets turned around, and the Honda's going to go on through, but the Suzuki Swift is left stricken, and looks like a part fell off the back of that Honda. Yeah, it's not done up at the pointy end, so try and take your eyes off the racing action if you please. There's careful, the debris! Jesus! Gets destroyed! My word. Was that a wing mirror? That's a good call, actually. Yeah, that might be the right call. Yeah, suspiciously the 7 has a wing mirror missing. Oh, I think that car's definitely a little damaged now. I mean, you saw the debris flag being waved there. Unfortunately, probably too small to see from the driver's point of view. It just got ejected, my word. You want to see a wing mirror explode? That's what a wing mirror explosion looks like.
as demonstrated by Visit Pong. Interesting to note as well that, 2:06.2 last time by for Hayden Heikel. So whatever the speed difference was between those cars, he's responded fastest lap of the race, which means he's now 4 seconds clear up front. But Penatan is lagging. He's not being quick the last couple of laps. He was capable of, I think, 2:07s earlier in the race, not anymore. So tyre grip is certainly starting to go away from him. I think he's covering everywhere now too, Dan, and the last time down through, what was it, turn 15? He certainly had to cover the inside. Yeah, he did. There's some debris there on the exit of turn 12. We've got the red and the yellow stripe flags out for debris on the circuit. So the fountain's now definitely a little treacherous. The field has spread out substantially since we've gotten going on the race restart, which practically was the race start effectively. In many cases, given we didn't really get much of a go there off the standing start. So going to mean the marshals really aren't going to get a chance to clean up the circuit there, so that explains why that's going to be left as is. But coming into the final hairpin there, I have shit there in the 89 machine. Going to try desperately to get around Visit Pong in the number 7. In fact, he'll find the arm throw there on the exit with his wing mirror and takes the spot in the process. Lovely racing between these two. The number 7's going to have to give way here. Well, I just don't think he's got... I mean, last time I was quick in a straight line, but it's under brakes. 7 is struggling, and it's a phased braking zone. It's cadence braking down here at 1. It's the run-up, a little bit of bumps as they cross the tarmac, and then you've got to come off the brake a little bit, position the car right, brake hard again for turn number 2. But you've got to carry the momentum. If you carry too much momentum, you're offline at 1. The braking's going to be straighter and more aggressive down at turn 2. And I get the feeling, Reese, that Penatan is not long for second spot, but he's only going to hold off for another 3 laps. Is that too long? That is the question. I mean, he's looked mighty quick in certain areas of the circuit, but Varanchik behind him in the number 89 has suddenly got this second wind. I'm not too sure where it's come from, but it's particularly in this second half of the circuit we really see that green Toyota come into its own. Have a look at the Honda Brio. Visit Pong still not done. He's forcing the coverage out of Varanchik at the moment. In the meantime, Hayden Heikel up and through the fountain. I'm hoping to stick with that nut. Look where I can get the opportunity to see how much the margins open up to. 6.8 seconds from Hayden Heikel to Penatan at the moment as Heikel's leading the race. Got control here in the 35 machine. And the run down to the final sector. Turn 15, that barrier at the exit of turn 15 there, Reese, it juts back out. There's a little bit of runoff here if you go in a touch too hot, but you have to get that car turning back to the left. Yeah, such as Bangsaen, it's a very low margin for error streak circuit, this one, but looks like Hayden Heikel has got a down pat at the moment. I mean, he's led from pole, and these guys battling for second behind. Here comes Varanchik at the final couple of corners. Can he get the move done on the exit, or will Penatan be able to come back down the front straight? We're going to be 3 wide. I think we're going to be 3 wide because here comes Visit Pong. He got drive off the final corner. 1 lap ago, it was Varanchik who made contact with the barriers at the exit of the final corner. This time, I think he was leading on the 36 of Penatan, and they're going to look for every available opportunity. Crosses all the way over, forced to cover it from the 89 machine, but the 89's so good on the brakes. Is there an opportunity? Covered by the 36, all out of control on the brakes on the run down to turn 2. It's not over. 2 more laps left to run, and he just might have enough defensive capabilities to hang on a second one in this race. How good is the battling for second place? Welcome to TSS Race Gardner. I'm feeling right at home already. This is fantastic racing. This is where the yellow flag starts at the hairpin. They have to go through their single file, but as soon as they cross that white line there, back to racing. You can go for it, Dan. Look at how much Penatan knows he's vulnerable. It's an issue elsewhere in the lap. He backs it up super hard for the hairpin. Indeed, a really bad run. I'm wondering if maybe the Butcher there almost stalled out his car. Back behind Penatan there through the hairpin. So slow through turn 6 on that particular occasion. You guys in the chat noticed it last time around as well. Good spot there indeed, because that's where he seems to be getting some advantage, and then he's able to protect the rest of the lap. And look at that there, really
flirting with the limits to the point there. There you go. Vorchic's knocked off the left side mirror. Has about also got lap traffic to negotiate as well there up the top of the circuit there. And they'll get by without too many issues. But just spreads them out here a little bit with less than a lap and change to goes. And as well as not leaving much left in terms of track limits to work with here before he finds the wall. But there you go, Scott in front of the field. Hayden Highcal now has himself one lap and a tiny bit of change left before he can see a checkered flag in this race. Yeah, one more lap left to run for Hayden Highcal. He's going to look back in that rearview mirror, and I don't think there's even a flash of Panatan anymore. Such has been the aggressive pattern. I wonder if Varanchit couldn't pluck a gear at some point. I think that might have been the checkup because he recovered once he got back on the throttle. It wasn't enough for Visipong to get by, but last time by they were significantly closer. It's going to break from Varanchit as he gets down into turn number 1. Last time through turn 1 and 2 covered off, and that's the best overtaking opportunity on the circuit, Reese. Yeah, of course, as we've mentioned many times, no opportunity for passes down here at the turn 6 hairpin. I just hope that that wing mirror holds on the number 89, otherwise that's going to be another bit of debris for Visipong to run over later in the lap. We'll have to wait and see though what kind of run is Varanchit going to have on Panatan coming down to the final few corners. The gap for the lead has opened up to nearly 12 seconds now for Hayden Highcal. It's been a masterful drive from him. Yeah, brilliant drive out in front. Nice, clean and under control. And Panatan looks like he's got this one covered off. The run down to turn number 8 at the end of the back straight. They'll tip it in here to the right hand, and turn 9 will be next up on the left, and then it's the run down through towards the fountain section. Through the fountain, time starting to run out. Varanchit supreme under brakes in this section, albeit he's tried to line the load. Knocked off a wing mirror because who needs those with half a lap worth of racing left? He's going to be relying on the internal mirror. The run down to turn number 15, time running out, hasn't quite got the run. Okay, speed-wise through the apex there. Visipong looks like he's the best through this sector of the track, but it's going to take covering, I think. I think Panatan will have to cover when they get to the final corner. Highcal out of the corner will get the race win. That one is educational out in front at this point in time. But what's the run like to the final corner for Panatan and Varanchit? Visipong, I'm sure, will have a go in the background as we look backwards to try and pick it up. It was 11 seconds last time by. Panatan will get it done from Varanchit. Visipong home in 4th. Here we go, yeah, what a brilliant run to the line, but you saw how close it was between Panatan and Varanchit. That went all the way to the end. Fantastic stuff. Well, how about that? And that's just the first race of one weekend worth of racing coverage here, Dan. But that is just typical Thailand Super Eco racing coverage. That's just about standard for those guys. Oh yeah, this is very much the norm now. As you said, it's a momentum-based race for a car like this, and very much nothing left on the table here in this category. As you can see here, Hayden Highcal now enjoy a nice relaxed lap around the Bangsaen Grand Prix street circuit to bring himself home. And that car, it's looking nice and whole and not too disturbed. Despite the early pressure from Panatan, he has been able to just absolutely blitz him in the last couple of laps. He pulled 2 seconds on the final lap alone for a finishing margin of 13.9 to 4 seconds there. So if that's anything for him to go as, oh, trouble down here at turn 8. One of our drivers unfortunately hasn't made it around all the way there. It looks like they also, in addition, won't be finishing that one there with the door coming open. Yeah, they're going to have to be careful about where they sit. It's still technically a hot racetrack. Well, that's your podium there. Hayden Highcal, Panatan and Varanchit completing your podium, and a beautiful podium indeed. There was a masterful drive from the Malaysian at the front of this field, Scott. That was brilliant driving from Hayden Highcal. And then the C+ class, it was Panatan who's actually going to take the race win from Varanchit and Visipong. So in the overall category, Hayden Highcal will take that win, but Panatan, that's why he fought so hard for that win on the last lap. And then finally, the C class drivers. Sirakran in the 72 machine was the first time of the C drivers all the way down in 18th, followed home by Sitnun
and Alisa did not finish the race, a third of the C-class drivers. That's what they finished like out on. สนุกมากๆหลังจากที่เราแข่งเสร็จไปในเรสที่3เมื่อสักครู่นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าพยายามประคองตัวเองตอนที่ออกตัวให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีดีกว่านะฮะแต่ว่าจังหวะจริงๆในช่วงของรถคันข้างหน้านะครับเขาไปกันเร็วมากจริงๆนะมีไฟกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็เลยทำให้รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกันในส่วนของเรสอุบัติเหตุตรงช่วงข้างหน้าและเราเนี่ยบังเอิญซวยไปเกาะอยู่ข้างขวาตรงตำแหน่งที่รถเขาติดกันอยู่พอดีทางด้านซ้ายเลยสามารถไปได้แล้วมันติดกันอยู่ประมาณ3แถวเราเป็นคันแรกเลยที่อยู่มุมติดกับรถคันที่ชนนะครับผมซึ่งไปไม่ได้ก็ต้องรอให้ฝั่งซ้ายค่อยๆทยอยออกแล้วกลายเป็นว่าเสียอันดับครับตกไปอยู่อันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าเราไปไหนไม่ได้นะครับต้องรอให้ฝั่งซ้ายออกไปก่อนแล้วเราก็เป็นคันสุดท้ายที่ออกตามไปนะครับผมแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่าในการขับขี่ในครั้งนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับผมแล้วก็สนุกขึ้นนะครับบวกกับตรงที่เวลาของผมดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยในส่วนของตัวรถก็ถือว่าเซตติ้งมาค่อนข้างที่จะพอดีสำหรับตัวผมแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะปรับเล็กๆน้อยๆเพื่อให้เร็วขึ้นกว่าเดิมในเรสที่4นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับในวันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยดีแล้วก็แข่งจบรถสวยในเรสที่3นะครับเดี๋ยววันนี้ไม่มั่นใจเดี๋ยวดูตารางอีกทีนึงว่าเราได้รับถ้วยด้วยหรือเปล่านะครับผมสนุกจังเข้ามานี่ก็เซตรถต่อนะครับเตรียมความพร้อมที่จะวิ่งในเรสที่4ของวันเสาร์นะฮะนี่ก็เลยตรวจเช็คก่อนว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็เซตไปเลยทีเดียวเราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นต่อนะฮะวันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดจบเรสแล้วเนี่ยตอนเย็นวันนี้มีมีตแอนด์กรีดนะครับผมซึ่งผมเองก็เลยเตรียมโปสการ์ดมานะครับเพื่อมาแจกกับแฟนคลับทั้งหลายที่เข้ามาถ่ายรูปเล่นมาเจอพบปะกันอะไรอย่างนี้มาพูดคุยกันนะครับผมก็เตรียมโปสการ์ดเอาไว้เดี๋ยวจะเอาโปสการ์ดแจกทุกท่านที่มาที่สนามบางแสนในวันนี้ครับผมตอนเย็นเดี๋ยวเราไปดูกัน Up and leave. Take a lot of courage just to live out your dreams. Bigger picture I could see if I just close my eyes. Have the foresight to believe. Time don't move backwards, it speeds to the future fearlessly. Charging forward when I open my mouth, though I may not know how. I know I was born to sing. Travel the world. And indeed, we're going to be green flag from the rear end of the field. It's now come out, and we'll keep our eyes on the lights now at the front end of the field. They sat there, they waited. There was a car creeping on the left-hand side of our shots somewhere. I think it was the third row, and that would make it happen in the 91 machine. Who's going to get a good launch from the front end? Michael did get a good launch already, trying to make up some spots, but there's someone deep in the field. I think it was the 73 machine, didn't get a great getaway. The run down to turn number 1. Are they going to be 4 wide? They're certainly going to try as the run down to turn number 1. And now it'll become a left-hander at turn 2. What's the grip level like? And you can see the covering all the way to the inside. I think that might have been Hayden Highcal that slide his way all the way up to second immediately. So if that's the case, from 5th to 2nd will be a phenomenal start for the Malaysian driver. Yes, that is indeed 3 spots gained in 2 turns to make them up over one hill. There being left. We are too wide in these guys here, but we have to get it sorted out. Single file there. At turn 5, a second incident of the day up the hill. Involved the 99 and the season 1 of our Class C drivers there. As then they all stack up for a moment there. So off of turn 2, and they just squeeze together and tag at turn 3. So 99, the 88 there in behind. Behind them, Tanakon. C-Class drivers. Tripped up in front of that one there. Timing sectors say that everyone is now moving. No, pardon me, we still have the 88, 99. 88's been captured in sector 2. It's whether the 99 is able to get yet as to whether we'll be able to stay green in this race. It's an 8-lap sprint, and there at the front of the field after a good jump from here and that. Now under pressure from Hayden Highcal entering turn 15. Yeah, that's the big factor for the Malaysian driver. He's so quick this year in his classes, getting himself some opportunities to race up in the big leagues. You will be seeing Hayden Highcal throughout the course of the weekend in some of our supercar categories as well.
So that won't be the last thing he's near him, but much the same as you see Chase Jacobs Parks running the super pickup classes. Already looking to try and get around the outside as they run down the hairpin. Have a look deeper in the field as well. I think that was the 77 machine that was a little bit under assault with one of the big quick guards. But Hayden Haikal, one lap goes from 5th on the grid. He will lead us back to the start-finish line, and that just might be the last the field will see of Hayden Haikal. Chat can confirm all the drivers from that there on lap 1 have got going once again. This race will stay green. The track is clear on the run up the hill here out of turn number 2. So we are good to keep going. How's that there into turn 2 once again? Drivers fanning out. Whether that's trying to test the limits of grip or if it's just trying to get work your way over to the middle of the road to set up a run or a pass even into turn 2. And a mix of both, you might say. Top 6 now. Somewhat close together though. Haikal already had half a second, 6/10 at the start finish line to get this lap underway. And then they're just in the background, Salapon in the 25. He racing team Honda Brio looking to try and find his way up to the front of the group. There's 36 at Panatan. Goes just as wide as you dare, maybe a little bit too much. Although that mirror is pointing still in the right direction. Yeah, and there's more contact on the run up here. The 33 machine pushing the 87 up the hill. And that seems to have hindered him because with another car that went around his outside as well. The run now down to turn number 8. Everyone's trying to beat their way back in. And I just thought I saw Panatan in the 36, the green machines in this pack, actually catch the barrier as well. And have a look at Satapon, the 25 machine, the absolute big quick car. Had a better qualifying performance than he did for race number 3. Now starting to find his way back through the field as he has done just about the entirety of this season. Cabin in the 91 machine did lose a little bit of ground on lap number 1, but very quickly trying to make up for that one. And when they get back to the start-finish line, we are going to be about 20 kilometres left to go in this race. 6 more laps left to run. And Hayden Haikal is doing everything he can to disappear into the sunset, or at least the morning sun over time. 11:13 a.m. in the morning now in Thailand, so we are approaching midday at a decent rate. It also means that we're approaching the end of the scheduled time for this race. That incident at turn 3 on lap 1 is under investigation from the stewards. So we'll see if comes out of that one there. There's a drag race between the two of Toyota Yaris's in this group. Panatan versus Bullshit there on the run to turn 1. It's further back in the pack. Too wide out of turn 19 through the sweep of turn 20 here. See here who we've got 87 and 90 there. And they're racing for 19th and 20th place in the Runon Puff in the 90 and Rapak Korn in the 87. Behind them, Tian Albu. Swift also for a shot as they go deep. Run up the inside from the number 9 of Ibn Mohammed Hafifi. Although he can't get the job done at turn 2, he's going to have to drive on the outside line. Now, will he be able to protect? Will, on the car in behind, which was that number 71, I think, 79 at Padawi, but now Von with a Brewery pack in the Yaris 68. That's a Brewery pack, got a really, really good run. That just shows you the benefit of getting the car turned in and making a run off of turn number 2. And there's contact as they come down the hill into the slow zone, and that will not be looked at with any stretch of niceties from the officials, because that is not a zone you want to be doing that sort of thing in. As the 77 tries to get that car wound back up and run down the back straight. So for Town Howe, trying to pull away from the cars in behind, and already there's some more slicing and dicing. The run into turn number 8, one move done before they got to the braking zone. They all got it sorted out and all slot in nice and evenly back here. But I want to keep up an eye if we can see if we can get a shot back up from the lead of the race, because I tell you there's about a 5 or 6 car battle back for second spot. This racing has been phenomenal, and I get the feeling Chung Hao Do is now a little bit in trouble for the 16 machine of Kizit Fat and the Honda Brio as he starts to crawl all over his rear bumper as well. And how's this? Ducking and diving into some
lead the group. Nice off with the hairpin there and Cohen, the 77 machine there. Tian Hao, a little slow getting that Suzuki Swift up to speed, it seems, as a result. Drops back to 23rd across the line here. Loading the second paddle wheel up to 21st. Having to fend off 16 of Kitstipat. There's another look here through 17. That's a little wide to the preferred line. And he's actually going to find the fence. Oh dear, the 66 there. Achina Patir has come to a stop there on the track, and safety car balls and flags there coming out as these drivers make their way up towards turn 4. So indeed, the 66 has not been able to keep on going back to the pits there. Unfortunately, so it's going to be end of that race a little early. My word, that was tough racing. And the Super Ricos, I hate the fact that this is their last race for the weekend, which is a little bit disappointing, but hey, such is... วันนี้ก็จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันเสาร์นะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขับได้แบบเดือดกันอยู่พอสมควรนะฮะก็อุบัติเหตุก็พอจะมีกันอยู่บ้างนะแล้วก็ในส่วนของตัวจี๊ดนะครับวันนี้ก็ได้รับบาดแผลเล็กน้อยในส่วนของทางด้านขวาและด้านท้ายนะครับผมเล็กน้อยแต่ก็ยังดีว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วก็แข่งได้จนจบนะครับผมจากที่เราวิ่งไปเนี่ยติดปัญหาของทางสนามด้วยที่ต้องดีเลย์ในเรื่องของเวลานะครับจากที่วิ่ง12รอบเหลือแค่8รอบนะครับผมแล้วก็มี SC ออกอีกเท่ากับว่าวิ่งจริงเนี่ยอยู่ประมาณสัก5รอบ6รอบเองสำหรับในวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสนามสตรีทเซอร์กิตที่ค่อนข้างสนุกมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นครั้งแรกอย่างที่ได้บอกเอาไว้ว่าเป็นครั้งแรกของผมเองนะครับผมที่ได้มาแข่งขันจริงๆซึ่งถ้าสมัยก่อนเนี่ยเราเนี่ยมาบางแสนทุกๆปีคือเราจะมาในกลุ่มรถซิ่งเพื่อมาจอดรถกันอยู่หน้าชายหาดนะครับผมในปีนี้นะครับก็ได้มีโอกาสแล้วนะครับตั้ง10กว่าปีแล้วนะฮะได้มีโอกาสมาแข่งขันในรายการ TSS ในครั้งนี้ด้วยก็ต้องบอกเลยว่าก็ค่อนข้างประทับใจนะครับในเรื่องของระเบียบของงานต่างๆทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็คิดถูกแล้วที่ได้ลงในรุ่นของซูเปอร์อีโคนะครับผมเพราะว่าเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยว่าหน้าใหม่อ่ะมันเริ่มต้นจากที่รถอีโคก่อนเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากนะครับผมแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่มากกว่าที่เราไปแข่งสมัยก่อนเลยนะฮะคนละอย่างเลยดีกว่าต้องว่าอย่างนี้มันคนละแบบกันเนาะแล้วก็ตามกฎระเบียบต่างๆที่ค่อนข้างที่จะแบบฟิกทุกอย่างพอสมควรนะครับผมก็ถือว่าเราทำตามกฎทุกอย่างแล้วก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีแล้วก็มันมากจริงๆนะครับสำหรับในสนามบางแสนนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเลยครับสปอนเซอร์ของเรานะครับก็คือ Honda บางเขนวันนี้ Honda บางเขนก็ได้นำสิ่งของมาให้กับเราด้วยนะครับมาเชียร์เราด้วยต้องขอบคุณทางพี่แพมด้วยละกันนะครับแล้วก็ทีมงานของ Honda บางเขนนะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ Sponser ด้วยเช่นกันครับผมที่ให้สปอนเซอร์เรามานะก็ค่อนข้างหลายอย่างเลยพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผ้าเบรกนะครับแล้วก็ในส่วนของอื่นๆต่างๆนะครับที่มาซัพพอร์ตเราด้วยเช่นกันต้องบอกเลยว่าผ้าเบรกเนสเตอร์เยี่ยมมากๆเพราะเราใส่กันอยู่นะครับแล้วก็เบรกอยู่จับอยู่จริงๆนะครับผมต่อมาครับน้ำมันเครื่องโมตุนครับผมน้ำมันเครื่องโมตุนต้องบอกเลยว่าเราใช้ทุกอย่างที่เป็นโมตุนนะครับน้ำมันเครื่องนะครับผมสังเคราะห์ร้อยนะครับแล้วก็น้ำมันเกลียร์นะครับน้ำหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งหมดที่เป็นของเหลวของโมตุนใช้งานได้ผ่านและดีเยี่ยมจริงๆทุกสนามที่ผมใช้เลยนะครับตลอดทั้งปีนี้เราก็จะยังคงใช้โมตุนเช่นกันนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับเราก็จะมีเป็นตัวไทป์เกรดสำหรับสังเคราะห์ร้อยนะครับที่เป็น Hashtag นะครับที่เรานำจำหน่ายอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับผมก็น้ำมันเครื่องโมตุนสังเคราะห์ร้อยนะครับของโมตุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆนะครับผมต่อมาครับในส่วนของบอดี้นะครับก็ต้องขอบคุณออโตกัสแคสนะครับที่ผลิตรถของเรานะครับกลับมาสภาพคงสวยเหมือนเดิมนะครับผมก็ที่เราเกิดอุบัติเหตุเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมครั้งนี้ก็กลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้วต้องขอบคุณเจ้าพ่นออโตกัสแคสด้วยเช่นกันนะครับสีและตัวถังต่อมาครับแล้วก็เป็นโชคนะครับช่วงล่างโชคจากแคริเบียนนั่นเองก็ต้องบอกว่าในครั้งนี้ก็เป็น Data หลอกใหม่นะครับสำหรับในการเซตติ้งกับโชคของแคริเบียนตัวฟิน RS นั่นเองนะครับเราก็มีจำหน่ายสำหรับรถบ้านและรถสตรีทด้วยเช่นกันนะรถแข่งอย่างนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะและผ่านแล้วด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าก็เยี่ยมจริงๆนะครับผมต่อมา Max ECU นั่นเองต้องขอบคุณพี่วีครับผมต้องบอกเลยว่า Max ECU
ECU ตัวสปอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วทุกอย่างก็ออกมาราบรื่นไปได้ด้วยดีบวกกับตรงที่เรามีหน้าจอแท็บเล็ตที่คอยดูอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะครับที่แสดงผลจากกล่องนะครับผ่านบลูทูธด้วยนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไวนะครับแล้วก็ตอบสนองดีทุกอย่างเลยนะครับต้องขอบคุณทางพี่วี Mac ECU ด้วยเช่นกันต่อมาเลยครับแล้วก็เรื่องสายไฟต้องขอบคุณเจ้ากริดด้วยเช่นกันนะครับไวท์ไวริ่งนะฮะที่ผลิตในส่วนของสายไฟออกมาให้แบบค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็แม่นยำนะฮะไม่มีขาดตกบกพร่องเลยในส่วนของสายไฟก็ค่อนข้างที่จะดีมากจริงๆต้องขอบคุณเจ้ากริดด้วยเช่นกันและต่อมาครับผมก็พี่ต่ายบางมดครับผม TBM นะครับก็พี่ต่ายได้ให้หม้อน้ำลูกใหม่กับเรามาแล้วต้องบอกเลยว่าในส่วนของหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยอุณหภูมิรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นนะครับผมไม่ร้อนเลยอุณหภูมิอยู่ประมาณคงที่ซัดอยู่ในสนามในแท็กเนี่ยอยู่ประมาณ82เท่านั้นเองนะครับก็ค่อนข้างคงที่แล้วก็ดีมากๆนะครับในส่วนของการระบายความร้อนนะครับผมก็ประมาณนี้และต่อมาครับก็รามินทาเทอร์โบครับขอบคุณป้ารามินทาเทอร์โบครับที่ดูแลในส่วนของโลบาร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียให้กับเรานะครับผมและสุดท้ายครับขอบคุณเฮียน้ำลัคกี้สปีดครับผมที่รังสรรค์ลายรถออกมาให้สวยงามได้ขนาดนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณเฮียน้ำด้วยในส่วนของแรปสติ๊กเกอร์แล้วก็สติ๊กเกอร์ต่างๆนั่นเองนะครับผมก็สำหรับในวันนี้ผลของการแข่งขันก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจแล้วก็แข่งจบรถสวยนะครับผมก็ถือว่ากลับบ้านได้นะแล้วเดี๋ยวเราคอยไปติดตามชมในสนามหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเราจะมาพบกันอีกทีในช่วงของเดือนสิงหานะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งรายการครับก็คือรายการ PT Magnetron นั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยว่าปีนี้ก็อีเวนต์แข่งรถก็ค่อนข้างที่จะแน่นเอียดมากพอสมควรนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพาทีมงานช่างทุกคนในอู่วันนี้ก็ถือว่าเป็นหยุดประจำปีไปเลยนะฮะก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อที่พัทยาสำหรับวันนี้ในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็เจ้าตัวจี๊ดคันนี้ด้วยแล้วกันครับผมขอบคุณครับไม่ตัดป้ายอาจารย์